pul ah, msĕ si hruê anei jing hruê kjuh mlan 8 thŭn 2022. Snăn klei mrâo dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Snăn msĕ si ti ala čar Việt Nam, mâo djuê ana drei jing djuê ana hlăng, msĕ si jing A Đào, drei ƀuh si ngă. A Đào gơ̆ đăo kơ Aê Diê, Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm, đăo kơ msĕ si kơ Krist, knŭk kna Yuăn klin kăm khă amâo brei đăo ôh, mă krư̆ gơ̆, msĕ si thŭn krư̆, ênoh krư̆ gơ̆ jing 4 thŭn. Msĕ snăn ơ găp anei pul, snăn kơ jih klei krư̆ đăl anăn jing ñu pia quốc tế can thiệp, quốc tế iêu thưr brei ala čar Việt Nam, Cộng sản Việt Nam, pŏk A Đào yua kơ klei đăo. Msĕ snăn amâo djŏ jăn A Đào ôh, leh anăn ti Bắc Hàn mâo msĕ si sa mục sư dơ̆ng, ăt arăng pŏk mđrăm dua digơ̆ wăt A Đào leh wăt mục sư Bắc Hàn msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn ơ găp anei pul, snăn drei ƀuh ti mrâo anei si ngă, kâo tuôm lač lu blư̆, kâo tuôm hưn thâo hŏng djuê ana găp djuê drei dôk hdĭp ti ala dap kngư lu blư̆. Snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam mă A Đào brei hơô ao hrah. Leh brei blŭ ƀai kơ aga ti ala čar Amêrik dih ơ găp anei pul. Msĕ snăn si drei ƀuh, klei blŭ anăn jing Yuăn klin bi mdưm leh brei gơ̆ blŭ msĕ snăn, blŭ ƀai kơ aga. Si ngă ñu lač, hmei ti anei jing klei êngiê khuăl hjăn leh. A Đào lač, klei đăo kâo jing klei êngiê, kâo jing mục sư. Ih ƀuh yơh, knŭk kna cho phép kơ kâo leh. Kâo amâo mâo djŏ thành viên hŏng diih ôh. Leh anăn kâo jing êngiê khuăl hjăn, mục sư hjăn. Snăn knŭk kna anei brei kâo đăo, amâo mâo ăl kơ kâo ôh, amâo mâo kăm khă ôh. Knŭk kna jing knŭk kna cộng sản jăk snăk. Kâo amâo lŏ liên quan hŏng ih ôh, ñu lač kơ aga, kâo amâo mâo čiăng ih lŏ lợi dụng kâo, mplư kâo ngă lu bruă anei bruă dih ôh. Snăn jih klei anăn si drei ƀuh. Snăn ih kâo či jang phung drei ksiêm drei ƀuh yơh ơ găp anei pul. Snăn kơ klei anăn, klei blŭ anăn jing cộng sản mdưm brei gơ̆ blŭ. Leh ao hrah anăn cộng sản brei gơ̆ hơô. Msĕ snăn. Drei ƀuh hlei phung arăng hơô ao hrah. Msĕ si ti Trung Đông phung IS, phung amra ñu khăt kơ kuê ao hrah ai ñu brei hơô. Ih ƀuh yơh, ñu dưm war msei ñu čuh gơ̆ hŏng pui. Msĕ snăn ƀiădah si drei iêu diñu, anăn jing khủng bố, msĕ snăn ơ găp anei pul. Snăn mơh msĕ si A Đào anei, hơô ao hrah, leh djă ƀăng rôn, snăn jing klei êngiê klei đăo leh. Kâo jing mục sư đăo êngiê khuăl hjăn leh. Kâo amâo čiăng hluê msĕ si aga ti ala čar Mi ôh. Leh anăn dưm dhŭ hŏng, leh anăn dưm anăn kâo, kâo amâo čiăng dŏ anăn ôh. Bi drei ƀuh diih kâo si ngă, tơdah ñu êngiê, knŭk kna cộng sản lač Việt Nam lač anei. Ƀiădah si ngă, A Đào jing 4 thŭn krư̆ hlăm sang war knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Djŏ mơ̆? Anăn jing klei êngiê hĕ anăn, anăn jing tal sa. Tal dua tơdah lač êngiê si ngă, A Đào nao đĭ êdeh phiơr, ñu mă ti Bình Dương. Leh ñu lŏ phưi dơ̆ng gơ̆ nao truh ti sân bay Tân Sơn Nhất, ñu mă ti anăn amâo dưi truh ôh, dưi kơ ƀĭn hŏng kbŭt čar gŭm anăn drei thâo yơh jing klei luar. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam luar nanao pơ anăp. Ƀuh yơh, snăn drei ih kâo drei ksiêm drei ƀuh klei luar. Ñu brei msĕ si A Đào blŭ msĕ snăn. Drei ƀuh anei, snăn jing blŭ luar gơ̆. Anăn drei ƀuh ih kâo drei ƀuh msĕ si knar anăn. Tăp anăn dŏ klei Yuăn klin luar, bi kbŭt čar gŭm ñu ƀuh lu hĭn. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn. Ơ găp anei pul. Snăn jing klei luar knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ñu amâo mâo kua măt kbŭt čar gŭm ôh. Snăn jih klei si ngă, ñu mă bằng chứng anăn ñu đưa vào ñu pia dŏ quốc tế xem. Jing A Đào gơ̆, jing êngiê leh, aga čiăng mčhur A Đào bi lĕ hlăm klei soh. Snăn kơ dŏ klei blŭ anăn anei, ƀiădah drei ƀuh si ngă. Wăt ƀăng rôn, wăt boh blŭ, jing amâo djŏ A Đào pô čŏng ngă ôh. Jing đó sự sắp xếp của Cộng sản Việt Nam, ơ găp anei pul. Kơ jih klei anăn, snăn drei ƀuh lu snăk. Ră anei hĭn, msĕ si kâo tuôm loan tin tuôm hưn thâo hŏng găp anei pul drei, ala čar Việt Nam drei, Yuăn lač rối ren leh. đơ phung cao nguyên drơi. Yua ya ngă, kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam mâo brơi klei êngiê klei đaŏ ôh. Tơdah drơi kơkuh pơpŭ, tơdah drơi bi kƀĭn si ngă, ñu nao tui anŭn. Ñu nao bi rai, ñu nao ghă, ñu mâo brơi bi kƀĭn êngiê ôh. Msĕ si ti ƀuôn Mrơ̆ng Prŏng B kâo tuôm hưn lu blư̆. Msĕ si ti hruê anai ăt ñu lŏ nao mơ̆n. Anăm msĕ snăn. Snăn jih klei anŭn, snăn jing jih klei kơnuk kơna Yuan klin ngă, jing kơ ƀut čar gŭm thâo jih laih. Snăn kơ jih klei anŭn, Yuan klin dôk bi rai drơi, Yuan klin dôk ngă jhat ƀai kơ drơi. Dôk mă drơi čĭ kơ ala čar Kur. Msĕ si ră anai hĭn kơ ƀut čar gŭm ăt dôk tui dlăng mơ̆n. Jih klei anŭn si ngă, snăn ñu lĕ kơ ala čar Việt Nam ai. Klei jhat ƀai anŭn. Kơyua kơ klei ngă jhat kơ phung đaŏ, kơyua kơ klei čĭ mơnuih arăng ăl snăk tŏ anŭn ơ gơmơi jơpul. Snăn klei êngiê klei đaŏ brơi laih ñu laĭ. Mâo mâo klei kăm khă, mâo mâo ăl ôh. Đaŏ khul êngiê jăn, ƀiădah, ti tơdah đaŏ khul êngiê jăn msĕ si ă đaŏ ñu blŭ anŭn, si ngă ă đaŏ hră krư̆ nao, msĕ si nao krư̆ 4 thŭn kơyua kơ klei đaŏ, drơi ƀuh. Anŭn jing mơneč cộng sản jing luar. Anŭn klei blŭ cộng sản jing brơi ă đaŏ blŭ hŏng aga msĕ snăn gơmơi jơpul. Snăn kơ jih klei anŭn. Snăn jing klei luar, klei jhat ƀai jing. Ñu amâo mâo msĕ si kơ pô hlơi ôh, kơnơ̆ng lĕ mă kơ kơnuk kơna Yuan klin ñu đôč. Ră anai hĭn kơ ƀut čar gŭm arăng dôk tui dlăng. Arăng dôk dlăng si klei ñu srăng lŏ ngă kơ anak Đêga ala tơmui čiăng. Arăng laĭ laih, brơi anak Đêga ala tơmui čiăng, brơi đaŏ khul êngiê jăn. Mâo mâo dưi kăm khă ôh, tui si klei čiăng đaŏ. Laih anŭn kăn arăng kăn mục sư lĕ, anŭn arăng pia êngiê. Mâo mục sư hĕ, mâo chấp sự hĕ, mâo mâo hĕ, anŭn ñu pia êngiê. Tui si klei ñu čiăng đaŏ. Hlăm atŭt 18, hlăm kơ ƀut čar gŭm. Snăn jing Yuan klin Việt Nam ñu vi phạm điều ước của Liên Hiệp Quốc, Công ước của Liên Hiệp Quốc. Dŏ msĕ si luật điều 18 anŭn. Jih klei anŭn. Snăn Yuan klin anai, ƀrư̆ hruê kơ čăm jai klei ngă ñu, ƀrư̆ hruê kơ tăng jai ñu ngă kơ phung anak Đêga drơi, ƀrư̆ hruê arăng nao giăm drơi hĭn mơ̆n, gơmơi jơpul. Msĕ si kâo tuôm hưn lu blư̆ hŏng djuai ana drơi, kâo tuôm lač lu blư̆. Yua ya ngă, klei ñu ngă jhat ƀai kơ drơi. Snăn kơ ƀut čar gŭm lŏ nao ti mlan anai dơ̆ng. Lŏ nao êmuh, lŏ nao dlăng ti anôk ñu tuôm ngă jhat ƀai. Msĕ snăn. Msĕ kâo laĭ laih, đại sứ Anh tại Liên Hiệp Quốc lŏ nao dơ̆ng ti ala dap kngư. Yua kơ klei ngă jhat kơ anak Đêga ala dap kngư čiăng drơi. Đŭ hŏng ênoh prăk truh kơ 4 triệu msĕ snăn. Snăn klei anŭn arăng amâo čiăng ôh. Bi ñu lač êngiê, drơi ƀuh, msĕ si aga kơnuih. Mâo mâo kăm khă ôh, ƀiădah aga jing ƀông aga pô blŭ, klei êngiê klei đaŏ laih kơnuk kơna Yuan klin brơi laih. Mâo mâo kăm khă mâo ăl ôh. Bi dŏ aga dưm dŏ hŏng, dŏ kâo nao bi kƀĭn. Từ ngày 28 tháng 6 2022 ti Washington DC, hội nghị toàn cầu, kâo mâo čiăng ôh. Kâo mâo ư ôh lợi dụng kâo. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah mâo čiăng, ƀiădah mâo ư si ngă ñu nao drơi ƀuh. Ƀiădah lač klei êngiê klei đaŏ kơ aga, msĕ si ă đaŏ. Êngiê klei đaŏ. Yuan klin Việt Nam jăk rông ba. Yuan klin mâo duah ăl čôñ ôh ñu lač anai. Êngiê. Ƀiădah si drơi ƀuh Yuan klin krư̆ msĕ si ă đaŏ 4 thŭn hlăm sang war. Snăn jing drơi ƀuh mơneč Yuan klin brơi ă đaŏ blŭ laih anŭn jih klei anŭn jing tuh kơ aga, ƀiădah mâo djŏ msĕ snăn ôh. Snăn jing êngiê laih. Ñu mâo čiăng ôh, dŏ anŭn jing ñu đuaĭ kơ bưi mơ̆ng aga laih ñu lač. Ƀiădah drơi ƀuh jing klei blŭ anŭn, boh blŭ anŭn jing gơ̆ čiăng kơ klei hdĭp. Yua boh blŭ anŭn, klei blŭ anŭn, klei ngă anŭn jing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam sắp xếp sắp đặt kơ ă đaŏ blŭ msĕ snăn ơ gơmơi jơpul. Snăn drơi ƀuh. Snăn mơ̆ ti ala čar Việt Nam drơi ti cao nguyên ră anai hĭn anŭn jing dân tộc Hlăng phía Bắc dih. Lu snăk, chính sem lei kâo, ă đaŏ ăt hưn msĕ mơ̆. Ayŏng ah, kâo amâo lŏ dưi blŭ hrăm hŏng ih, laih anŭn kâo kăn lŏ dưi msĕ si lu mta, ñu pia hưn thâo hŏng ih rei. Yua kơ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, tơdah ñu mâo mă kâo dŏ hơpô hlơi, hlăm ala čar êngao, ala Thái Lan mâodah ala Mi, ñu srăng đŭ kâo sa ênoh, hŏng ênoh 100 triệu prăk. Snăn kâo amâo dưi blŭ hrăm hŏng diih ôh, đa ayŏng đa adơi, pap kâo đa. Drei ƀuh snăn, si ngă msĕ snăn. Snăn jing, drei ƀuh yơh, drei thâo yơh, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam ngă kơ ăt đaŏ, amâo brei quan hệ đa hŏng ayŏng, đa hŏng amai, đa hŏng adơi, pơ ala čar tač êngao ôh. Snăn ñu lač kơ gơ̆ jing phản động. Snăn gơ̆ huĭ snăk găp anei jih pul ah. Kơ jih klei anăn ƀiădah si ngă, ăt đaŏ ñu blŭ, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam jăk, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam mơak, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam brei klei êngiê, klei đaŏ khul êngiê hjăn, ñu jing sa čô mục sư, kơnuk kơna Việt Nam amâo tuôm ngă sat ôh, snăn klei anei jing ăt đaŏ, Aga jing ngă. Aga jing msĕ si liên quan hŏng ñu, kâo amâo čiăng liên quan ôh ñu lač. Ƀiădah drei ƀuh, hlăm anăn si ngă. Amâo djŏ msĕ snăn ôh. Snăn klei êngiê klei đaŏ amâo mâo ôh. Yua ya ngă drei thâo, jing krư̆ 4 thŭn. Yua klei nao bi kƀĭn hŏng kơbŭt čar gŭm ti Nha Trang, nao đĭ dêh phiơr ti Bình Dương arăng mă leh ñu. Lŏ nao truh sân bay Tân Sơn Nhất lŏ mă dơ̆ng mă wĭt kơ ƀuôn. Drei ƀuh snăn jing klei blŭ kơnuk kơna Yuăn klin sắp xếp áp đặt kơ ăt đaŏ jing djăp mta ñu dưm leh. Snăn jing boh blŭ, klei blŭ amâo djŏ klei blŭ ăt đaŏ ôh. Klei blŭ anăn klei blŭ Cộng sản Việt Nam sắp xếp leh, ao hrah anăn ao hrah Cộng sản Việt Nam. Snăn jing brei mdah ti anăp kơbŭt čar gŭm. Jing amâo mâo mdê ôh hŏng phung ñu pia khủng bố dŏ Trung Đông, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, ơ găp anei jih pul. Snăn kơ jih klei anăn, snăn ñu amâo srăng kuam măt kơbŭt čar gŭm ôh, dŏ anei, jih jang diih kâo drei thâo leh. Yua ya ngă, ăt đaŏ ñu amâo ngă msĕ snăn ôh, drei thâo, ƀiădah dŏ anei jing Cộng sản sắp xếp kơ ñu, brei ñu ngă msĕ snăn, ơ găp anei jih pul. Kơ jih klei anăn, snăn, drei ƀuh, drei thâo diih kâo. Djuê ana drei, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei ăt msĕ mơh, amâo mâo klei êngiê klei đaŏ ôh. Amâo mâo klei jăk mơak ôh kơnuk kơna Yuăn klin dôk rông ba drei. Snăn, djuê ana drei, msĕ si, ñu pia, msĕ si, ti Čư̆ Sê, tỉnh Gia Lai, lu snăk. Đuĕ hrăm ƀăng hdĭp ti ala čar Thái Lan. Yua kơ klei Yuăn ngă sat ƀai, kơ klei đaŏ. Yua kơ klei Yuăn krư̆ kđăl digơ̆. Sa čô đa dua blư̆, đa tlâo blư̆, đa pă blư̆. Amâo lŏ dưi dôk ôh snăn digơ̆ đuĕ. Yua ya ngă, kơ klei đaŏ. Digơ̆ đaŏ kơ Krist, đaŏ kơ klei êngiê, kơ klei đaŏ, kơ kwưh kâo. Ƀiădah kơ Yuăn klin mă, krư̆, čăm biêng kđăl, snăn digơ̆ đuĕ, ơ găp anei jih pul. Kơ jih klei anăn, snăn ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hruê kơ prŏng, ƀrư̆ hruê drei nao giăm hŏng kơbŭt čar gŭm, snăn knhal tuč. Kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, ñu amâo srăng dưi hŏng kơbŭt čar gŭm ôh. Msĕ snăn, ƀiădah brei drei pô jhŏng ngă, leh brei drei pô jhŏng đuĕ khul êngiê hjăn, leh brei drei pô jhŏng kwưh kâo hŏng kơbŭt čar gŭm, čiăng kơ arăng nao đru dŏng plah, leh anăn čiăng kơ arăng tui dlăng kơ klei sat ƀai kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, ơ găp anei jih pul. Snăn mông jih leh, hlâo kâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk ti lu, kăp lŏ mđing hmư̆ sang đŭng săp đuĕ lĕ mtrăk niu êdei.